These rockets aren't military. Atum ta Arnam ason arve pajang thek ma, mate thekthe, nanglitum chini ma chinine? Chinine lang pale laso video nangtum lang-ik vek tha, monit atum ta arve pajang thek. Labangso a video kelang pen nangtum mathaji, hithi mate town angbong, city along le, pisi rongsopi along le, hele lapen bomb ke-ap rep ma pu. Laso video langlo te lake military mate army atum training ke-en mate bomb ke-ap, hele kache-ap ason nangtum theklongji seta la kali, lake China along. Labangso a system keklem mate labangso ahormu latum klembom ke lake 1950 ahut pen talo. China atum 2008 ahut ta Olympic ahut latum lason klemlo, lake Olympic kedo ahut arve kejang angring thetan amat latum labangso a rocket mate a bomb ke-ap pen inghun pachetrek plot ta latum klemlo, amat Olympic ahut arve pajangledet. Ninghang pade a ghonta tin, a minute tin ta arve pajang thek laso a rocket a bomb pen. Labangso video along nangtum theklongji ke, China atum inghun, the cloud seeding pusi kipu, cloud mane inghun lapen seeding mane mu pu, achili. Lasi cloud seeding. Cloud seeding pilo pute lake arve jangji ako kepajang aphan. Inghun arve jangji ako chonghong un-edet mane a ghonta ghonta der-o pute lake apor ateng pen arve pajang un. Haladak inghun athan along latum laso bomb appo, labangso bomb hadak ingje dampo, anke arve mate arve pajang me. Lahelo China atum keklem. Latum non het pen pelon 1950 ahut ta China atum lason klembom. Non anta klembom lang, lake bomb appo hadak inghun athan pachebrekpo mate pachinghangpo, arve pajangpo. India atum mentusi cloud seeding keklem chenglo pulote lake 1983-84 aningkan lapen 1987. 1993-94 aningkan Tamil Nadu a government pen cloud seeding keklem lake pi apot ma pute lake hadak Tamil Nadu along sut kreng-ang lapen kheti lahai kosonpo sai tiki mu avedet, lang avedet. Amatsi 1993-94 aningkan Tamil Nadu atum a government atum cloud seeding klemlo, arve pajanglo. Lahelo India atum cloud seeding klem cheng. Langdam senang, cloud seeding komat country si klem chenglo pute, cloud seeding klem chenglo America atum helo. Lake 1946 aningkan. Lapen komatsi labangso ahormu kapachacheng kapaklem chenglo pu lake Winton Schaefer lapen Erwin Langmuir pu atum helo. La America asor a scientist lo. Latum helo America detsi la cloud seeding klem cheng. Non langdam senang, India atum non ako la 1994 det pen non cloud seeding klempo lake konatlo pute Delhi along. Delhi Environment Department lapen IIT Kanpur atum pen non klempo lake August non kevang August 25 lo. August achiklo, so achiklo lo klempo lake August 2025 ahutsi non cloud seeding klemji. Pi apotsi klempo pute lake hadak terpik, environment pulo pute lasi environment hedi adung arai sining along la acid rain lahai do-o lapen arve jangmi tomon lahai ter-o, lasi laso kepater kapakaki aphan atum non cloud seeding klembom. Angsong environment mate tomon along pilo atum kepasaphai abang. So cloud seeding along pi pisi ke-use lo pute, kopi pi chemical si use lo pute lake silver iodide or salt mane ingti lapen potassium iodide lapen dry ice mate la ice borof akekreng lasi use po hadak, inghun along athan along pachingji dampo ansi arve pajangpo lake silver iodide, ingti, potassium iodide lapen dry ice. Non Delhi atum la environment mate tomon lapen sining along latum Delhi along ter-o ajok non arve pajangji aphan lahai si non use po lake August 2025 non laso chiklo lahai use po latum.